Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлав организацийӗн кӑтартӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗр ҫинче 1 миллиарда яхӑн сусӑр ҫын. Чӑваш Енре 86 000 ҫын сывлӑх енчен хавшак, 4 000 ытла ачасем. Паян тӗнчипех сусӑрсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейри ытти регионсенчи пекех Чӑваш Енре сусӑрсен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗлӗшпе тӗрлӗ енлӗн ӗҫлеҫҫӗ. 2011 ҫултанпа «Хӑтлӑ тавраш» проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн патшалӑхпа общество учрежденийӗсенче, библиотекӑпа музей, лавккасене кӗнӗ ҫӗрте те, шалта та ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Куҫ курманнисем валли те хулари урамсенче, ҫул урлӑ каҫмалли тата чарӑну вырӑнӗсенче ятарлӑ плитасем сарнӑ. Ҫавӑн пекех куҫ курманнисем валлиех гаджетсем те кӑларма тытӑннӑ. Вӗсем ҫак хатӗрпе усӑ курса кӗнеке вулама кӑна мар, таврари пурнӑҫа туйса курма пултараҫҫӗ. Алла вылятса калаҫмалли чӗлхепе усӑ курасси те анлӑ сарӑлчӗ. Чӑваш наци телевиденийӗн передачисем титрсемпе тухаҫҫӗ. Сусӑрсене пулӑшу кӳрекен япаласене шутласа тухма ҫук пулин те, вӗсене телей кӳрекен чи кирлӗ япала вӑл – чуна уҫса калаҫни. Кирлӗ вӑхӑтра алӑ пани, пӗр тан шайри ҫын пек курни, юратни. Ҫакӑ хальхи вӑхӑтра аталансах пырать. 2012 ҫулта 12 сусӑр ачана усрава илнӗ. 2014 ҫулта вара вӗсем 33 пулнӑ. Ҫулсерен ку йӑла аталансах пырать. Кӑҫал Чӑваш Енре 35 тӑлӑх ача ҫемье ӑшшине туйма пуҫларӗ.